Men, ngomlan oké. Né mau korban, korban kena nempung di yéh né. Oh, mesti kena ya. Tidak, tidak. Sing ada batu kita pakai. Batu gitu. Aku tahu, ya. Apa batu di betén, Cai? Iya, betén kan. Iya, kalau. Kita lagi di cek lempung, payah dia. Angwa. 1 giga berarti ini ngindang manut kurang giga nih, Dot. Memori, Dot. 1 giga. Oh, kaset. Ini gede idang apa kamera nih, Wawan nih. Nih, nih, Bang, mau malu nih, mau angetan itu biasa nih. Waktu bau kita. Mana sih nak gaya mana nih? Nah, lu, Dot. Ninggalin Wawan lu. Oh, jung kudu dogén, kan mikir kuné. Oh. Mikir. Sini dah, sini jeneng Wawan. Kena kan? Pas kena ulah. Ulah, malihan. Iki, nih, utang. Boh, tengah. Wah, kita biar ya. Ini masih kerintir nih. Kira mana nah? Buat gading mungkin yang belengah. Ndak, oh, itu ampis tuh kan kayak ini. Ah, itu ampis dah. Nih, sudah. Nunggu dia ada itu. Dingin aja. Yuk. Ya, ketut sedang makan itu bang alu. Nah, ini kesitan mati ya, panak makin ya. Makelo lagi ini. Awan apa itu? Nah, itu. Inilah iki pemandangan salju ring Jepang. Ini batur ini ada. Tidak nun, ada batur beku, dingin tapi beku. Terus kedingin tuh beku tuh denu. Tapi sing bani né celapnya. Lempung. Dhuwur dengan udah beku. Betén lu katos. Betén lu cair nu. Itu ada jembatan merah. Ke blok belum, eh? Wah, ini tengah blok, dia mati sih nang ke sisi. Tangwan Jepang mati. Wah, neo, nengin. Kalau. Jadi kalau ke jembatan merah tuh, di situ ada jembatan merah, sama ke jalan-jalan. Merah tuh, setengah jembatan merah. Di Bali. Indah. Ini jembatan merah sing angker ada di sini lah. Sing ada gede-gede. Ini terus yang rekam gitu. Udah tadi. Oh. Iya. Nah, pecah banget. Nih, ini merah. Oh. Oi. Betul aku. Kang lu né, né. Wéh, dingin saja né. Ah, cewek sing ada, yang dingin kéné sing majangkut lu ngajak cewek. Héi. Kang Wang lacur ajak cewek belum tiba gini. Oke, Cai. Nih, apa kok? Malian kayaknya. Bagian mai mali dini sing jeg borang. Inan lagi nih ini. Hah. Ayo, Mas. Mau inan lagi nih ini. Bang Wang lagi balik dong ya. Terus ngirim sama Bali. Oh, ngirim, Cai. Jani acara ngutang-ngutang pis nih. Ngutang pis ya nih. Mesti ngutang pis. Oh. Makan diganti lah. Kantongnya misi 10 juta. Ah, udah, udah, udah. Bang Galungan sedang mulih, kong. Sing, udah ketunangannya kerja main lali, Cai. Wah, belum tuh. Wah, jangan. Wah, nolak-nolak pidan nyesal bisa jani nih. Betul, Cai. Jadi aku ingetnya sing ada nolak, Cai. Pasti raga patuh pasti kéto. Cék. Malu dia tinggal kan solah.